Assalamualaikum. Ajo ke Benjis kam agak ke Cerma bawangnya ma Pak Sekda. Ajo muak nih manjut ajo. Ayah ayah jus gandos pokok nih agak ke Cerma sekam dia lagi. Sehingga mansa lagi hak topak ti panggang. Udah kemudian. Oi. Kegiatan hari libur guys. Bareng Pak Sekda kami mau ke Cerma. Ini manjut di Sabah aja. Kok nggak manjut akamnya? Nah, mansa. Pak Sekda asa mansa odi nah. Ayah aye. Nah, mansa manjut. Allahu Akbar. No, nah. Ai. Modal kan pe. Manjut Pak Sekda. Dipa oi suluh hana. Apa suluh ya? Oi. Allah hana. Suluh. Lango. Apa jangan dengan acok? Abuan na asli. Abuan. Abuan. Aneh ya. Ayo. Ayo, lape dalam di nuntun na kayo. Ilong asuk. Nah ya. Ajo ngi kita. Ajo dia masih di kita. Ajo itu pasti Ayan, yan yan chan jaring ni ko melok kau. Ajo no. Sawah bangkilan. Manggang iwa. Ya ada ngotak dia banyak. Wah, ni Padalom. Padalom. Apa yang gua kan? Cuma ya. No, saya melok ni ada saya dengan video kau. Pak Raja. Jadi saya melok kau ya dah. Asik aja kau. Rinal. Asik dah. Lagi serius Pak Sekda aja. Kang titik di politik ya no. Pilihan mo. Pasa aja kanah ke terdam kaya pegela kane. Pingatanan pinggan. Pinggan. Sana no. Lagi enggak kau? Eh. Ayo, Pak Sekda. Angkat kana. Nyi makan bersama Pak Sekda. Cerma sekarang. Cerma aja. Sekepanjut cendol. Ayah ayah. Weh, nyak manjut ani. Nyak manjut ana. Nyak manjut. Ah. Mantap. Ayah ayah jos gandos. Ke Cerma aja. Laju laju. Oh, Mana dulu? Ini lemah dulu. Nah. ayah ayah no dabor. Pedalom. Oi, lihat pe oi, api ana pedalom. Allahu. Mati pampan nana. Kecerma, kecerma, kecerma guys, kecerma, kecerma. Lanjut, lanjut, lanjut. Ye kecerma. Ngan bakong Aduh kini aduh. Pak Sekda. Ayah ayah jos gandos. Guys. Dalam. Oi, ajo. Oi. Mungkin Api. lupa segala-gala. Asik ayah ayah ana. Oh. Doben. Api ana. Anas, anas. Anash. Anash, anash, panash. Ah, kecerma guys, kecerma, kecerma. Lain kekuyawan. Oi. Ayah ayah ana. Don. Ayah ayah.